Cacan. O, syniadau. Perffaith. Iawn, gret. Pudding. Ni wedi joio'r steak, bach o'r beth melys ar te. Iawn, so oes da ni isio. Felly, cacen y Mafon, hefo ricota, caws ricota sgynnau fan hyn. Neis iawn. Hawdd i gwneud sydd yn wych ar gyfer y penwythnos. Da ni'n dechrau ffwrdd gyda cynhwysion sych, a mae gynnau Flawd Plaen fan hyn. Dwi'n mynd i roi jyst rhyw Pinsied o halen i fewn, ac yna siwgr man, y siwgr caster i fewn. A gan bo fi wedi defnyddio'r Flawd Plaen, dwi'n rhoi 2 llwy o bwdwr codi fanna. So dyna cwbl da ni eisiau fel yn cymysgfa sych. Felly troi hwnna yn drylwyr gyda'i gilydd. Rown ni hwnna i un ochr. Di'n at y pethau glyb rwan. Fel da chi'n gweld, mae gennau 3 llwy fanna. 3 llwy eitha mawr. A jyst i'w chwipio nhw rhyw fymryn, ond dwi'n mynd chwipio fel i gael fel aer i fewn ag ati, oherwydd mae hon yn gacen eith godi mymryn, ond dim llawer, mae'n gacen eitha, dim bod hi'n drwm i fita, ond gewch chi weld ei hansaf i gan bod y caws yn di fewn. Cacen eitha cyfeithog. A mewn ffordd, bydde sy'n eisiau peiriant yn y tu fan hyn, os oes peiriant da chi, os goi peiriant, dim angen. Na. Reit, dyma o'r caws yn mynd i fewn. Mae gennau 250 gram y fanna o'r caws ricota yma. Jyst fewn, felly caws meddal iawn ydy hwnna. Mae yna rhyw chydig o ryw flas melys yn fo, felly, ond eto mae'n mynd yn iawn, dydwch bod chi eisiau gwneud rhyw saws neu rhywbeth fel yna, rhyw saws gyda pasta neu beth yma. Ond dwi'n hoffi ddech chi mewn cacen gaws weithiau. Ie, dwi'n aml yn defnyddio'r ricota. Ydy, a mae feddal yn dydy. A fel dwi'n credu mae'n cael ei gwneud fwy gyda'r mai. Ddech chi'n gwybod pan mae caws cael ei wneud, mae e'n ceili, a wedyn yr dŵr, yr hylif sy'n ôl sy'n gwneud yr ricota. Dwi am roi rhyw splash o fanila i fewn fel yna. Ac yna, mae gynnau fenyn. A mae'r menyn, mae hwn iawn wan, mae odi oeri digon. Ond os bydde fer i dwy, mae sgoi, neu fyddwn ni'n cael bach o lanast. Gadael i ddyfoeri chydig cyn cymysgio. So dyna fo, y menyn di-hall, dwi wedi reid o fanna. A cofiwch, getre, os chi eisiau copi o'r seit, i gysylltu dyn ni fan hyn ar y raglen prynhawn@tinopolis.com, ynddo fe, a copio unrhyw reseit, neu'r sticken ar ddechrau'r raglen. A dyna fo, a mae wedi mynd yn neis ac yn llyfn fel da chi'n gweld. Oce, ia, na fo. Felly, be dwi am wneud rwan ydy just ychwanegu hwn rwan i fewn at y gymysgfa sych. A wedyn mi gewch chi weld, bydd o'n wneud rhyw gymysgfa eitha stiff, dim mor, dych chi'n gwybod llym falle, da ni wedi arfer, da ni'n wneud rhyw gacen. I adael ar fowlan yna. Dwi'n rhaid gweld bod hon yn gacen fach berffaith ar gyfer pram di Gwener. Wel, mae sicr fydden ni'n cael sleisio fach efo rhyw banad wedyn fydda. O di, disiad fach gacen. A sy'n hyn o hyn wrth gwrs, achos mae yna bêl drod byw ar y raglen, dim ar y raglen, ar sgorio, felly mae'n rhawn bach... Ewch i bobi, yw'ch eisiau pêl droed efo dan y gaca wedyn. O reit, oce, neu bach o lanast y fanna. Oce, mae genna ni rwan y Mafon, a fel arfer, mae'r hein ar ei wedi'u rhewi, ond o'n i'n trio cadw nhw wedi'u rhewi, dyna ddod nhw i lawr o'r gogledd, maen nhw wedi dechrau meirioli, sydd ddim bwys, ond mae well defnyddio nhw pan maen nhw wedi'u rhewi. Pan fyna sa? Wel, dyn nhw ddim, be welwch chi wan, mae'n siŵr, mae hwn yn mynd i droi yn gymysgfa pinc i gyd, lle maen nhw wedi gadw wedyn i'w siap hefyd, a hyd yn oed tra coginio. So beth sy'n ddigwydd wan, dim bod o bwys, fydd y blas y fendigedig, ond mae o'n cymysgu. Ti'n gallu prynu, mae'r arffachnadoedd i gyd nawr yn gwerthu y ffrwythau yma yn yr adran. Dewis gwych o ffrwythau. Reit, oce, so da ni'n mynd i drosglwyddo fo fewn i dyn wan. Dwi wedi mynd am dyn y gwylod yn dod yn rhydd, sy'n haws i tynnu allan wedyn. Lly fewn â hi, a ni just... Lle chi'n gweld mor hawdd ydi wneud yn dydech. Yndi beth, 5 munud llai gyd as gilydd. Ia, ddim llawer o waith pwyso na ddim byd. Felly, cymysgo i fewn, ti'n gorau bwthio fewn? Na, just i fewn a fo. A wedyn, sa gynnach chi rhywfaint o'r rhain ar ôl, yn neis ac yn gyfan, ond mae'r i fi bach yn squishy, fewn ar y top, a pwysio nhw fewn. Felly, i'r popdi? Fewn i'r popdi. Am ryw awr, mae o'n cymryd rhyw 15 munud i awr. Sgwysodwch fi, ar 94 ta 180. A wedyn, da ni'n mynd i weini. So, dewch chi ni weld. Dyma hi fel mae'n edrych pan mae'n dod allan. A fel pan di'r ffrwythau ddim di dadmar a ddim di lliw'r ddim rhedeg. Ia, da chi'n gallu gweld wan, dwi'n gobeithio. A dos dwi'n torri fewn, gewch chi weld beth dwi'n feddwl wan. Gyda, chi'n gweld mae'n gacen eitha, dim bod hi'n drwm, gewch chi, nawn ni just roi rhyw fymryn bach, dewch chi ni weld, bach o ryw cwli ffrwythau hefo i. Ti sbwylio ni. Ti sbwylio ni. Hifen heddiw? O, please. Ie, cerfani. Yn bron di Gwener. Gan i reid rhyw fymryn, hifen dwbl.
Hanner munud yn ei flasu fan hyn, felly ni am ffyrc... O, hwn di amseru perffaith eddi, boes. A na i droi hon i'r gwylwyr weld y canol, fel ydych chi'n gweld wedyn yr mafon. Ac wrth gwrs, da chi eisiau rhoi rhyw fafon bach... Chi'n gwybod, da chi eisiau rhoi rhyw mafon bach ffres ar y top hefyd. Adi, mae fel pudding, ond hefyd lle weithio fel cacen gyda paned. A dim yr hyd felys nac di. Mae'n neis. Bydd ond ddim yn aros yn hir fan hyn, bydd i wain. Ac o'na, bydd pob o ffrind dros di. Elwen, Croeso. Ac am y stecan fi. Ia, gobeithio i bobl allan ni goginio cigidio'n. Bendant. Diolch.